Horas, horas, horas. Selamat datang di channel Aksara Batak. Kita akan membuat aksara Batak dari Dalihan Na Tolu. Agak kecil dibuat ya. Dalihan Na Tolu. Da, li, Dalihan Na To, Tolu. Somba marhulahula. Ini ya. Dalihan Na Tolu. Yang pertama adalah somba marhulahula. Sama. Kalau dibikin o jadi samo, kalau dibikin pangolap jadi som. Somba. Somba marhulahula. Mara. Pangolap jadi mar. Hula. Hu, hula. Somba marhulahula. Oke. Somba marhulahula. Baru yang kedua, manat mardongan tubu. Ma, na, ta, manata, dibikin pangolap jadi manat. Mardongan tubu. Mar, pangolap. Mara tadi dibikin pangolap jadi mar. Do, nga, na, pangolap jadi mardongan. Tubu. Tu, tubu, oke. Manat, mar, do, ngan, tubu. Oke, yang ketiga, elek marboru. E, la, pakai ka ya. Elaka. Jadi dibikin huruf e, elake, dibikin pangolap jadi elek. Marboru. Ma, es. Ini salah ini ya. Kita ulang. Mar, mara, mar. Bo, marboru. Elek marboru. E, elek marboru. Jadi itu ya teman-teman, Dalihan Na Tolu dalam aksara Batak. Silakan teman-teman share, di-subscribe agar semua orang Batak di seluruh dunia bisa belajar aksara Batak melalui channel kita, channel Aksara Batak. Terima kasih.